Jadi yari na kita niyo waktu ikarua, sarta yari na yung guru mulia, kami in suko lang ta sin waktu rimil ka tanin patumtum waktu bihaon, hari na ako magpalugay, tukbal ko in guru palasan, pwede na weng daing kan saya Abu Hafs Mujahid, فليتفضل سيادته مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Hadarat sin mga katawtay manghuran amuin nanayngog hawakto ini atawakan hadum ini sibuda amuin masuk iban sin malayo itukbal kukatu taniwin lapal kasanyangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagpuas din dito mga katawtay manghuran ha agama Islam, malagguin pagsarang sukursin kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin masi-masi pa kita niyo halawm sin ni'mat niya, muna amunin ni'mat sin halawm kita niyo sin agama Islam, serta amuin masi-masi pa kita niyo piabusan niya sin ni'mat sin kabuhi. Wayroon na sarayaw-rayaw amuin hipambak na to ha ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin usalun na to biyan ha sababan hikak dawhat sin kita niyo harida niya. Asabiat to mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, agad ding ha mga pagsyukuran sin kita niyo, amuin nakatunay kita niyo sin sambahyang maghrib den dunhan, serta pangayon na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin tay maun ni sambahayang na to, serta mahinang siya sababan, amuin hikasan niyang sin kita niyo, hindi naman hibabaw sin gumi ini, labi luba amuin paghui na to, paadlaw gana-gana. Pagpuas din dito mga palanggungan ha agama Islam, di naman kalupahan sin kita niyo yung pagpatumtum, hapasalan sin pagmabuga pa Allah Ta'ala. Sabab yung pagmabuga pa Allah Ta'ala, amo na ini insarew-rayaw, pataurun sin manusia, atawakan amo na insarew-rayaw, pangamdusan sin manusia, pang siya mabaya sumanyang, inkabuhianan niya rin diha, ginlupaan ini, labi luba amuin sumanyang in pagadlaw gana-gana niya, subay niya amuin parayawon atawakan pakugdanon hatiranan sin pamando sin Allah Ta'ala iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in pagmabuga niya pa Allah Ta'ala. Pagpuas din dito mga palanggungan ha agama Islam, masi-masi pa kita niyo ha amuin tafik atawakan maudu ha aturan sin hambuk Muslim, bang biariin siya maghimumungan, asupaya amuin madawhat niya, amuin tumbas ding Allah subhanahu wa ta'ala, serta amuin malayo siya ding amuin sababan, amuin kamulkaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga himumungan niya. Kasabiat to, kulang maglabi nakakawa na kita niyo hamputag to, ding ha kalabbi atawakan adab, aturan sin paghimumungan, nasabot ha kitab al-adab. Biyaon sugpatan na to mga palanggungan ha agama Islam, ikahamput tagupat amunain at ta'anni fil kalami wa adamil isra fihi. Kulang maglabi inhatihan niya amuin, dapat mahanunot kita niyo magbisara. Amuin bukon siya maus. Sabab in maksud sin kita niyo magbisara,
amoin hipahati nato biyan haamoin tao dahon nato magbitsara. In bitsara maos aun waktu di siya kahatihan. Atawakan minsan siya kahatihan bukon matampal in paghati sin tao makapanayngog kaniya biyan bang maos in bitsara niya. Nasabot ya Aisyah radhiyallahu anha ummil mu'minin qalat inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuhadditsu hadisan law addahu al-ad la ahsahu. Yan sin Aisyah radhiyallahu anha ambok ding mga asawa simpanghu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaulungan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon na lang nin Rasul sallallahu alaihi wasallam in kaunan niya magbitsara atawa kanin kaunan niya duma magbisara habisara law addahul ad bang siya lang niya amuin itungon sintaw nag-iitong tanto maitong niya imbisara niya. So bihat to amuin kahanunot atawakan kahumputin pagbisara simpanghu nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian hariwayat hi Muslim inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun yasrudul haditha kasardikum. Yan Rasul sallallahu yan sin Aisyah radhiyallahu anha sabon na law nin Rasul sallallahu alaihi wasallam bukon in kaunan simbitsara niya amin mag urul-urul biyan simpagbitsaras biya simpagbitsara niyo. Yan Imam Nawawi bima'na yuksiruhu wa yutabi'uhu. Amin mataod imbitsara niya salta mag-urul-urul biyan amin magsugpat agun-agun di pa maubusin hambok sugpatan niya ni sab hambok yato ding mga amuin bukon aturan ha pagbitsara labi luba amin mabayak kaw hipahati mo atawakan hipaabot mo biyan in bitsara mo pa mga manusia atawakan isyu na biyan indahon mo magbitsara. Waqala Ibnu Hajar ay yutabi'ul hadis istijalan ba'duhu ithara ba'din la'alla yaltabisu alal mustami'. Yan Ibnu Hajar rahimahullah in kaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bukon lang niya amuin mag-urul-urul sobra in biskay na in pagbisara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hasababan lang niya amuin di tuod kapahaman sintaw makadungog kanya. So bukon bihat tuin pagbitsara simpanghu nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biya na sin nasabot kaina habayta sin hambok ning mga asawa niya banglaw na itungon sintaw magiitong inhimumungan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam maitong siya. Asabyat to hambok ning mga sababan kaluhayan intao manayngog ha pagbitsara niya. Demikian hikahamputag 5 ding mga aturan sin pagbitsara amuin khafdus sauti indal kalam. Amuin baita sin Allah Ta'ala waghdud min sautika inna ankaral aswati la sautul hamir. So then di qauluhu ta'ala waghdud min sautik adaban ma'an nas wa ma'allah. Bimana amuin bukon ta pakusugon in tingog ta ha pagbitsara hatay manghud ta. Bukon ta pataason in tingog ta. Bimana amuin tingog yato sarang-sarang. Sabab in mga biyabaktulan sin Allah Ta'ala in mga magpakusog sin tingog nila ini amo na in mga sila mga himar. Mga dangki in biyabaktulan sin Allah Ta'ala amoy magpakusog tingog. Walau kana fi raf'i sautil balig faidatan wa maslahatan lamaktassa bidzalika al-himar. Bangsaw pamalawng niya in paggasod ha mga paghimumungan ini pagbitsara ha panaibanta ay susunin dahon ta magbitsara banglong niya bakas aun siya paidda ataw akan labilong niya marayaw ito wa inabyutang sinallahu subhanahu wa ta'ala indihilan amin magpakusog tingog amon ni mga himar.
Kaingatan na tubang beri inin darajat sin himar ha mga antara sin mga hayop. So amay ito mga palanggungan ha agama Islam, ambok ding ha mga tanda, liangan in manusia, liangan in ang bangsa muslimin, amin maggasod sin bisanan niya ha pagkahinya, tanda yato adab niya antara iban sin manusia, labi luba amo na in pagmartabat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibnu Sa'di, wala syakka anna raf'us saut 'alal ghayr su'un fil adabi wa adamu ihtiram lil akharin. Yani Imam As-Sa'di rahimahullah, wa iruun long niya pagduarwa amuin paggasud habis cara ini. Ambok ini ding ha mga tanda wayroon pangaddatan sintaw nagbibit sarayaon. Atawakan amuin wayroon biyan amuin pagmartabat niya ha tao diyan niya nagbit sarayat to. Apabila giyagasuran niya. Qala Syekh Taqiyuddin rahimahullah, man rafa'a sawtahu ala ghairihi alima kulli aqilin annahu qillata ihtiramila. Yani Imam Taqiyuddin rahimahullah, impagmataas lang niya sin himumungan sin gasud, paggasud, hadugaing, kaingatan lang niya sin mga tao amuin barakal, in siya yaon di siya magmartabat biyan hataw hiharap niya diyan nagbisara. Wa qala Ibnu Zaid, law kana raf'us saut khairan ma ja'alahu Allahu lil hamir. Yan Ibnu Zaid rahimahullah, bangsa upama long niya in pagmataas ha himumungan habit sara ini, amo na in paggasod ini, bangkaunan niya long niya marayaw, way na long niya biutang sin Allah subhanahu wa ta'ala, piag sipat hasipat sin himar. Wallahu a'lam. Namikyan ini kahampot agunong mga palanggungan ha agama Islam, haaturan sin pagbitsara, alfadun wa kalimatun tujtanib. Aunlong niya mga himumungan, mga lalapalan patut subay halian sin hambuk tao, amuin taga pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang maglabiin mga himumungan, iban sin mga kalimat ini, mahinang magaan biyan hasimod sin hambuk ding mga manusia. Atawakan katauran ding mga manusia, na hinang magaan ini kanila hasab sin kaawam nila hukuman, atawakan sababan sin pagkalupahan nila biyaan in mga yari hambuk ding mga pianglangan sin Allah ta'ala. Malaingkan amin mga sila, piyaparihala sin Allah subhanahu wa ta'ala, na in sila yato, sambil mga himumungan nila, amuin piyaparihala day sab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin di sila makapaghimumungan, amuin mga himumungan sa baban, ikakawa nila atawakan, ikajato doon kanila in asdul sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang nato, itungon atawakan gantaon in mga himumungan, pianglangan sin syara, sin kita niyo ha agama Islam, amuin di patut, bitsarahon atau kandi patut hinangon sinhambuk tao na mamarat saya pa Allah Ta'ala landuin taod niya. Di sumarang amuin lapalan atau kan lingkuran hambuk lingkuran bang itungon in kataod sin mga bitsara ini amuin patut subay halian sin kita niyo. Sumawa hasab sin yato, sumabot kita niyo ding mga amuin malaggo atau kan amuin tumampal intaod jumato din doon ha antara sin kita niyo mga manusia, labi luwa biyan ha mga antara si mga muslimin. Sabab in mga bukon muslim, bukon yari hasubuhon na muna kanila. Inasubuhon kanila may ta sila way simod paagama. So muna in patumtuman din di, amo na in mga antara sin kita niyo mga bangsa muslimin, muna in ginhawaran ko. Mas'alatun ba'dun nas yaqul tashihul alfad gayru muhim ma salamatil qalb. Onday nga mga manusia, mamitsara long niya in pagpabuntol long niya amin paglagtik sindila ini bukod long niya mahalga. Basta importante long niya amuin
malano malisin in pangatayan sin kita. Malano malisin in pangatayan sin kita pa Allah Ta'ala, patay manghud tabian pagkahita manusia, amo ito'y mahalga. Amin subay lang niya in pabuntulon, in paglapal, in pagkaptang, buko niya tulong nila mahalga. So, imbit sara ini mga palanggungan na agay Islam, in arada bitasihil alfaji jiraaha ala lugatil Arabiya, ang sa upama in maksud sinsiya yaon in namit sara bihatto, amin subay naman pabuntulon sindi patud kasigpitan kahunitan siya pagpabuntul ha bahasa Arab na inyari bukunda ini tud importante. Bukunda tud siya importante, amin subay na tud siya amin luguson pabuntulon biyan, amin pagpabuntul sin paglapal niya. Sin marayaw da biyan in akida niya, marayaw biyan in pagkahagad niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa, bangsa upama in lalapalan niyon at tawakan in mga himumungan niyon. Sumod siya pa mga parakala asin pagsyirik, sumod siya pa mga parakala asin mga ibtida, amo ni mga hinang bid'ah, sumod in pitsara niyon pa mga himumungan, amo in panglangan sin syara, wayrong pagdurwa-ruwa, inya patut subay siya pabuntulon. Bangsa upama di niya mapabuntul, na malabi pa marayawin kaniya amuin, tumuna nasadya siya, atau akan humundong nasadya siya, hasupaya wayrun na hasubun sin Allah Ta'ala kaniya. Alfaz, dengha mga himumungan, amuin patut subay halian sin manusia, amunin alfazut takfir, wat tabdi, wat tapsik. Amunin mga himumungan ini, patunaan mo inhambok tay manghud mo in siya kafir. Liapal mo kanya yakaw kafir. Hika mo mga kafir. Wat tabdi, hika mo long niya mga mubtadi. Wat tapsik, hika mo long niya mga taho jahul laka. Mga tao amuin, mangi. Mga kalima ini mga palanggungan ha agama Islam, hambukin ni pia pahal isin syara kato taniyo. Hambukin ni pia pahal isin syara. Labi luba amuin mga lapal pagtakpirun mintay manghud mo. Hawairoon kaubiyaan amuin, tanda dakula abiyaan wayrun pagduharua kaniya, dengha amuin kaptangan sin Allah Ta'ala, atawakan kaptangan sin panghunat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawakan amin pag-itipakan sin mga sila ulama, amin kapangandulan ha agama, na inyari ini di makanjari basta-bastahon na ito mga palangungan agama Islam. Labi luba, hawak to sin kita niyo bihaon ini, yari si maplag in ang waktu fitnah. Amin maluhay biyan pa mga manusia yung pagtawagon nintay manghud niya kafir. Ha mga tiranan si mga social media ini, ando kaylo mga palanggungan ha agama Islam. Parihalaon na to indila na to. Parihalaon na to sin marayaw sa pila ding ha mga manusia. Nakagwa sila ding ha amin likusan sin agama Islam sawan si mga dila nila. Amin humukom ko patay manghud mo in siya kafir. Ding ha akal pikilan mo sa baboy na agad in napsugin hawabaran mo. Lando ini makabuga pa Allah Ta'ala. Di ikaw makanjari amuin. Tumukbar sin himumungan ha pagkapir hambuk manusia. Sahingga bukun ko kimawa dalil ding hakaptangan sin Allah Ta'ala. Amin kiapir sin Allah Ta'ala. Amin kiapir sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin piag mga pakkatan sin mga kaulamaan in sila yaon kafir bang mahinang nila yung parakala yaon. Mayta mga umat Islam, beita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir, faqad ba'a bihima ahaduhuma. Allahu Akbar. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hinsiusilong niya hambuk manusia, hambuk usog. Amuin naglapal siya patay manghut niya, yakaulong niya kafir. Fakat ba'a bihima ahaduhuma. Tanto na lang niya jumatu, in pagkakapir hambuk kanila. Bangsa upama, amuin piamungan mo yato yakaw kafir.
Wairuun doon kaniya biyan in sababan in siya nakagwa dingha likusan sin agama Islam magbing magbalik in pagkakapir haamin tao nagbitsarayat to. Halian na to bukun ini para kala sibi-sibi. Amin danglayan mo intay manghud mo. Saukat na biyan nag-comment biyan ha Facebook. Nag-comment biyan ha mga bitsara. Amin wait niyagad ha kabayaan mo hihukum mo siya ha hukuman kafir magtuy. In para kala ini mga umat Islam. Subay kita niyo maanib kaniya. Tabang saw pa may nambok. Beita mo ito yakaw kafir. May tabian yung bitsara mo. Bang siya amo hindi kugdanan, wayroon doon kanin sa baban hikakupur niya, magbalik matu kay mo amin ikaw naghimumungan niya to in pagkakapir. Allahu Akbar waliyadan billah. So amo ito yung mga umat Islam, mga palangungan in kadilikaduhan. Demikian riwayat Abi Daud, ayyuma rajulin muslimin akaffar rajulan musliman, fa in kana kafiran wa illa kana huwal kafir. Riwayatkan Abi Daud rahimahullah susulong niya amoy nambuk kusog muslim kafir niya intay manghud niya muslim pain kana kafiran nabangin katunaan niya ito amin kafir na kafir siya nabangsaw pa mabukun bunar siya kafir atau kanweron hinang niya hikakupur niya magbalik ha amin nagbitsara yatuin mahinang kafir. Wa illa kana huwa kafir, malingkan siya lang na mahinang kafir. Allahu musta'an. Wa ta'ifatun minan nas mimman a'ma Allahu basiratahum wa lagu fi aradin nas takfira. Deng ha mga manusia lang niya amuin na hinang magaan hadila nila biyan amin biuta sinallahu ta'ala in mata nila kasabun nalan. Magaan-gaan ka nila biyan in magpangapir patay manghud nila. Magpangian amin mubtadi. Magpangian amin tahu jahul laka. Biya sa kaula-ula saun amin. Biya banyaga nila in manusia. Biya sa kaula-ula saun amin. Labi pa sila mataas ding ha Allahu Ta'ala amin. Allahu Ta'ala in nagpapanjari kaniya. Allahu Ta'ala in nagtustus nagrejiki kaniya. Tartaon waktu pia parihala pasyasan Allahu Ta'ala. Amin hukum niya giwa niya ding ha amin ding ha mga manusia. Kialasahan sin Allahu Ta'ala sin siya masing-masing. Halawm sin rahmat lasa sin Allahu Ta'ala. Bukun ba ito ang waktu nagmataas in manusia yaon. Nagpangapir, nagpamubtadi, nagpatapsik ding ha Allahu Ta'ala. So mga palangungan ha agama Islam. Subay kita niyo mahal isin mahal ding ha mga himumungan ini. Sabab bang bukon yaon kumugdan bukon bunnal in patuna nato patay manghud nato magbalik hataw nagbitsara in piag himumungan niya haamin tay manghud niya. Bang kitaon nato yung mga aimmatul Islam ding kanila Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, in mga aimma ini rahimahumullah ajma'in, way mo sila kakitaan may magpanakfir, magpangupur, sinambok manusia, sahingga wayroon biyan amin masawa dalil, atawakan amin masampul na nila biyan, in kasabunnalan, in tao yun nakagwatod siya ding ha Islam. Namikyan di sila magpanawag sin mubtadi, sahingga amin di nila biyan, mafrub, intaw yon nakahinang siya ding ha mga kakahinang amuin maitong siya ding ha mga tao mubtadi. Damit yan yung mga tapsik amin mga kalima nganan mo intay manghut musin jahul laka nganan mo intay manghut musin mangi na inyari mga umat Islam. Asal kaingatan sin kita niyo hadis din kan Abi Bakr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khutbati yawman nahar fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun. Bukum babita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabon na laong na in mga dugo niyo iban sin mga arta niyo iban sin mga pagkatao niyo haantara niyo haram. Amo hindi mo makanjari danglayan intay manghud mo
Amin pagdanglay labi luba amin pagtakpir, pagtabdi iwan sin pagtapsik ini. Kahurmati yaumikum hada, fi syahrikum hada, fi baladikum hada. Bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, impagharam niya ha mga parakala yato, bialaw niya sin pagharam ha adlaw yato yaumun nahar. Bialaw niya pag-adlaw ha bulan yato amo na bulan sin Hajj. Bialaw niya pagharam ha hula yato amo na hula sin Makkah. Apuas yato bita niya, pasampayan law niya sin mga tao nakasaksi, in mga tao ay nakasaksi. So bihato in Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga umat Islam, kaya minminan niya kita niyo si mga parakala, mga bitsara amin pag ayupot, pagkasilasa, paghalga sin hambok pahambok. Kalau rabian lang na intaw kaya pasampayan ito, labi maluwag in panghati niya din ha pagpasampay. Sabi ito, kahalgaan, kalabihan, bangaon ko kaingatan, amo inhipaabot mo biyan, hagantaan sintubtub sin kagawsan mo. Damikyan amo in mga himumungan, patut subay halian sin manusia, amo na inlaw mo, kaulur rajuli, halakan nas. Nakamatay lang na mga manusia. Amin sumuk na kaubiyan kanila. Na inyat to piyang langan niya to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sablong niya, idha qala ar-rajulu halakan nas, fahuwa ahlakuhum. Sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hisusulong na imamit sara. Nakamatay lang na mga manusia. Mapatay mga manusia, siya lang na mas labi masigpit yung pagkamatay niya. Birrafi asyadduhum halaka. Labilong niya masigpit yung pagkabinsana niya. So, yung mga bistara ini, wayron na mapunta ka niya, malain ka ni sablong na bangkar na in ikaw amuin manuisu ikaw, kabar, bimana amuin yan ta balita, na inyat wayron saan niya. Sa balita yato, amuin pianuisui mo. Ataw ka diya subok kaw. Sumagawa bangin maksud mo amin sumok na kaw kanila, na tumtuma na una na inbitsuk na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha mga tao nagbitsar habihat to, labi lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam masigpit in pagkamatay niya. So amo ito din ha mga patut subay halian sin manusia. Mga himumungan, amo na lang niya magpa misara kaubian ha mga manusia, law niyan mapatay sila. Mapatay sila. Atau kad miyatay sila ito. Bagman sila ito mapatay. So, yung mga bitsara ini, mangi ini amuin lapalunta, labi luwa abiyan pa mga bangsa muslimin, sabab insukna, bang di kugnanan intao siyuknaan mo, na magbalik kay mo insukna, at tawakan mas sobra, amo insigpit jumato kay mo. Damikyan din nga mga himumungan patut subay, halian sin hambuk Muslim, amunin sumapakaw bukun hangan sin Allahu Ta'ala. Sumapakaw bihan bukun hasipat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biyan na sin mga pagmakahinang sin mga kaibanan, sumapa sila biyan pa mga piyapanjari. Sumapa sila biyan pa mga jin. Sumapa biyan pa mga kahoy. Sumapa pa mga buod. Sumapa biyan pa mga langit, sumapabihan pa mga apo nila. Nangyari ni pianglangan ini mga umat Islam. In pagsapa ini, subay mo biyan amo yung paidafahu mo pa Allah Ta'ala. Pangan sin Allah Ta'ala, pasipat sin Allah Ta'ala. Amo ito in pangdaakan. In pagsapa ini, biyan na si mga kalimalong mo, wallahi. Atawakan tallahi, billahi taulahi. Wallahi billahi taulahi. Doon ha mga kalima yun, amin upamahan si mga pagsapa. Wallahi yan mo ko nakawa. Billahi yan mo ako nakakatto. At taulahi pa yan mo di ako matto. Yung mga bitsara ini, amo ini bangkaw sumapa pa Allah Ta'ala. On mga tao yan, sapahan ko lang nihangan sin apo kwento. Na yung mga bitsara ini di makanjari. Biya na si mga jumato ha mga bahasa Arab. O niya, ana uksim bil Ka'bah. Sumapa ako lang niya Ka'bah. Pangitaan nila yung Ka'bah ini dakula siya. Mahal ka.
may tasab kiblat sin mga muslimin. So, ang waktu biyato sila magsapa. Sumapa ako lang ni Ka'bah. Na inya to langan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In pagsapa dapat sumapa ka pa Allah Ta'ala. Pangan sin Allah Ta'ala. Pasipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau akan sumapa ka hapya panjari sin Allah Ta'ala sa lamurun min Allah Ta'ala. Biasin mga kalima lang niya. Ana uksim bi rabbil Ka'bah. Sumapa ako lang niya hatuhan sin Ka'bah. So bihat tu makanjari. O mga manusia lang niya. Sumapa siya bihan. Sapahan kulong niya, talakan ta kau apabila kau gumuading habay. Ya, handle niya benin sa hapapagtalak. Sapahan kulong niya hangan, sinapo na mo amuin siya tulong niya. Amuin nakib at tawakan uno na benin mga ranggon niya. So bihat to mga umat Islam piyang langan niya to sinsyara. Sabab in pagsapa ini, dapat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam la qala Ibnu Umar la yukhlif bi ghairillahi fa inni sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul man halafa bi ghairillahi faqad kafara aw asyraka. So kita yung mga palanggungan ng agama Islam. Yani Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Kalasan sila dua iban sinama niya sin Allah Ta'ala. Ayaw kamulong niya sumapadugain pa Allah Ta'ala. Sabon na law niya diungog kuin Rasul sallallahu alaihi wasallam naghimumungan. Hisiusulaw niya sumapadugain pa Allah Ta'ala. Sabon na lin siya law niya makapagkufur at tawakan makapagsyirik. Kitaan yung kadilikaduhan niya. Sabon na rin siya makapagkufur at tawakan makapagsyirik. So amo ito, in mga bitsara, subay halian na to, sabab inya umpiang langan sinsyara. Apabila kau sumapa, naksapa kau pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis din kan Buraidah, kiulungan sin Allah Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man halafa bil amanati falaysa minna. Hisiusulong ni amin sumapa pa amana, na bukon siya lang niya ding mga jumlahan namo. Bukon siya ding mga tumpukan namo. Wa min zalika aidan al halaf bin nabi wa bil haya yaqul wa hayatuka. Sapahan kulong niya hakabuhi mo. Sapahan kulong niya biyan hauno na biyan himbit sara mo. In mga yari ini pianglangan sinsyara. Tumtumon na to apabila in manusia sumapa siya. Hadugaing napangan sin Allah Ta'ala iban simpasipat sin Allah Ta'ala. Atau akan paidapahunin siya pa niya pa Allah Ta'ala. Na intan tudwa na in siya bang bukon siya nakapagpupor in siya nakapagsyirik. Waliyadan billah mga umat Islam. Sabiat to, biya na sin kahatian sin kita niyo, in manusia, maghimumungan siya marayaw, mangwayron siya mahimumungan marayaw, labi marayaw amin tumuna na sadya siya. Demikian, amuin mga bitsara subay halian sin manusia, amuin magpanukna kita biyan mangsaw pamabihan amuin mga makusugin hangin. Lang mo nagkamatay in tao habulan ini. In bulan ini nagpamatay sin tao. In tahun ini, tahun COVID. Amoy nagpamatay sin tao. In mga bihat to, kiaat lang nila in adlaw ini puro umulan na sadya. Ataw kan lang nila ben kiaat in bulan ini. Amoy bisarahan nila mangi. In mga waktu. In mga bihan amin jumato. Na in mga bitsara ito mga umat Islam pianglangan kita no sinsara. Sabab yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadisul qudsi baita sin Allah Ta'ala yu'dini ibni Adam yasubbud dahar wa anad dahar biadil amru uqallibul layla wan nahar. Lang niya ni anak kulong niya sin anak kapu Adam
siuknaan nila lang na intahon, in waktu. Sin ako lang na in waktu. Ako lang na in nagmamanage ha waktu. Ako lang may magpaganti-ganti sin dumiwan sin adlaw. Bukon ba, bang siuknaan mo bisarahan mo mangi. In waktu ya umbiya mo rasaan bisarahan in nagmanage kaniya. Sabi ato mga umat Islam, hambuk hadis riwayat kan Ahmad, la tasubbud dahar fa inna Allah azza wa jal qala ana ad-dahar al-ayyamu wal layali li ujaddiduha wa baliha wa atiya bimuluki ba'da muluk. So mo ito kanat min adatil jahiliyah dengan mga pangadatan sin mga tao amin awam pahaagama ay hinang nila magpanuk na sila biyan ha mga waktu amin matao di magkamatay. At tawakan waktu biyan amin mabinsana in mga tao rin suknaan nila in waktu ito. So sabi at tulyangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa yung pagsukna mo pagbisara mo mangi. Pa mga waktu ito biara sa kaula-ula amin bisarahan mo intao nagmamanage nagmamanage ka ni amunin Allah Ta'ala. Amin pagbitsara mo mangi pa mga waktu piya to sin Allah Ta'ala biasa to amin siusun mo in Allah Ta'ala biasa to amin bisarahan mo mangi in Allah Ta'ala sab siya in nagpajato ha mga waktu ito. So amo ito mga umat Islam matao di mga himumungan patut subay halian sin kita niyo biya na sin nasabot na to di masukop amuin saboton sin kita niyo sumagawa si mabot na sadya kita ni manyo tiyo dengha mga kaguson nato dengha mga amoy panglangan so kulang maglabi maray timubtub dito in adab aturan sin paghimumungan sin hambuk muslim sin hambuk mu'min murah-murahan aun kita niyo naput pangadjian dengha mga nasabot nato sarta amin patut subay nato biyan amin pindahan sarang kapindahan nato hadi pa dumagpakkato tanyon kamatay damikyan amin mga limaway nahinang sin kita niyo sawin kita niyo manusia arasadya tampat sin magkasaiwan sin magkamali magkalupa bang main kita niyo amin ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta bang main kita niyo pabuntulon niya ha mga himumungan sin kita niyo ha mga nakapin waktu nato den lihay babaw sin gumini damikyan amin bang aun dito maput nato pangadjian alhamdulillah aun dito nagsa ding ha mga pagbat sa iwan sin mga pagmaana murah-murahan pangayuan kamapan kanyo katan labi luwain Allah Ta'ala in umampon kato tanyo sarta salam kasila sa doon kanyo tubtuban nato na munain himumungan nato hadum ini ala wahiya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين